People for Niger dey protest sake of French soldiers. People for Niger dey protest against the presence of French soldiers for their country on Saturday. Thousands of people bin attend one rally outside one military base wey French soldiers dey stay. The I no gree people want the soldiers to leave their country. More protests dey expected for Niger capital, Niamey, on Sunday against the presence of French soldiers for their country. Niger relationship with France, wey colonize dem, don dabura since dem remove President Mohamed Bazoum from power for coup for July. President Emmanuel Macron bin hail Oga Bazoum courage. Im say those wey overthrow am don break the law. President Bazoum na the first elected leader to succeed another leader for Niger since the independence for 1960. Now the military don suspend the country constitution and put General Abdourahamane Tchiani as head of state. This na Glory Olozulu wey dey report for Wisdom Yard Television.